akan melakukan tindakan batuk efektif. Membebaskan jalan nafas, mengeluarkan putum, gas, dan mengurangi sesak nafas. Apakah ibu bersedia? Kata bahasa mah kalau tidak lah. Langsung saja saya beri instruksi ya. Tangan kanan di dada, tangan kiri pasang ibu ya. Dalam hitungan 1, 2, 3, ibu tarik nafas, 4, 5, 6, ibu tahan. Nanti setelah saya bilang 7, ibu batukan ya bu ya. Nanti, oke. Ya, nanti ibu ya. Dekatkan alat. Ya udah, benar. Baik, ibu sesuai instruksi saya tadi ya bu ya. Tangan kanan ke dada, tangan kiri ke perut ya bu ya. 1, 2, 3, tarik nafas. 4, 5, 6, tahan. 7, batukan ya bu ya. Taruh lendir di putum untuk dicek di laboratorium. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm sorry,